Perciò ora c'è unu praticamente ca stava facennu una, l'hannu abbissatu dda bottega d'appressu, du voti appressu. Sì, u cosu, u vecchiu. U vecchiu. Vulemu fari giralostu dopu. No, la pizzeria. Giralostu gastronomia. Cioè u vecchiu a vuleva dari in gestione, in affittu a bottega. Completa. Cu è bravo, cu è ca sa stava pigghiannu, vò fari giralostu gastronomia, du voti appressu. Chistu ccà, ca sa stava pigghiannu, comu sappi ca u giralostu di ccà è di Roberto sanu, tuttu pari, è così. Comu sappi ca è di Roberto, dici: no, minchia, non ci nni fazzu, dici. E mannamu a chiamari a Roberto. E mi sta dicennu chistu, dici: ma va, accussì, accussì, dici, è di to cumpari, ci dissi, io non sapennu cchiù lu discursu, ci dissi: ma a tia chi cos'è ca ti interessa? Dici: no, sai, così, così. Ci dissi: ti cunveni ca parri cu me cumpari, ci dissi, picchì è di me cumpari. Ci havi na parti me cumpari. Ci havi tutta la parti.